Iwẹ i ta. Ọmọ ne ọ mose o. Emwa ni bu eso ni mwẹ igho nẹ vbe agbọn na o. Iran wa biẹ nẹ, iran wa odẹ winna. Ena ma kẹke, wa ghi fi emọ aro rua. Atalakpa rre ni rhie ẹmọ o. Iran gha sikẹ ruẹ ẹmọ, iran mu iran rhia guẹzẹguẹzẹ. Ra ose, kie ose, ne u ya bẹghe iran ko. Iyi, ọmọ evbare a ma re. Ọmọ evbare a ma re. Ọ khẹke vbe agbọn na ne a gha ru emwi ẹse, rhunmwuda emwi ne u ma ru sẹ, akhuẹ ọ khẹ wẹ vbe odaro, a i ke nọ lare. A i ke nọ lare. Wetin yan? Hey! Grace, uwinna kọ. Wa bẹghe kakabọ ya. Ọkpọn na, zẹgiẹ wa rọ fan do ẹre. Ọ ma bun gbe kherhe wa nọ, I ma wẹ ne uwa rọ fan do, ẹ wa fi ya mẹ vbe ẹre. Grace. Mẹ khin wẹ. Iye egbe ma wẹ gba. Iye Osanobua nọ. Uwẹ khian vbe rre ovbi mẹ ra? Ọta nọ wẹ, u ma unu kpo ni ye, sokpan ọkpa nọ i nọ mwẹ egbe ọta ni. Bu mwẹ rọ fan do ẹre ne u viọ ẹtan. Owẹ ne uwẹ vbe ovbi iyuẹ sẹ. A i ra vbe iyuẹ yan wa. Ẹghẹ mwẹ vbe nian na. Owa ima digba sẹ na. Do kẹ vbe uwa. Asẹpi ne ima mwẹ vbe owa ima. Ọ gberra egbe, ẹre na ba ta. Ya dobọ mwẹ wẹ ne u gu mwẹ ọkpọn, ọ keke ne uwẹ a ghọghọ yọ. Ye? Gu mwẹ ọre dua ọre miẹn. Di imẹ ghi dobọ, di imẹ dobọ iwinna vbe owa mwa na. A sa mẹ, a ma rẹn. A sa mẹ, avbe rhie mwẹ vbene a wọn. Ẹ ugbẹn ne ọ wa ko ere, u do miẹn agbadia vbe owa, u do gha gi mu. Uwẹ zuọ, a wo ka ki zagbe. Vbene uwa ghe wẹ na, I ke ti ko wa na mu tuẹ ni gbogbo. Wa, gu mwẹ mẹ ye ke wẹ. De ne u na kọn vbene a re ni ghe rria wẹ emwi ghe, mu ẹtin yan tie wẹ re. Emwa ya ni ghi rre owa na fẹfẹfẹ, te ima ya mu ẹtin yan wẹ, vbe ọ ghi winna nọ rrọọ. Ọ ke ne uwa ya gban mwẹ viẹ ya. Ọmọ shi. Bọbọ mẹ gbuẹ, ẹgẹsi. Vbene a re ni ghe rrie ni laghe, ẹgẹsi. Ọ sẹ ọna ye vbe ẹgẹ, ọ sẹ ọna ye vbe ẹgẹ na, a ni zi ku ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe, wa o. Mẹ tẹ mwẹ nu. Hello, babes, how far now? I dey o, I dey one big man house like that o. I dey with my friend. How ghetto life dey be for that way? How things, how una don still dey package things for that way now? You still dey see that my Alhaji? You mean say maga still come full everywhere? I dey miss things o, still confirm. Ah ah, ghetto cast last week. Una run. When you return? That Alhaji wey dey come that time come dey, you know, come dey press me. E dey come. Hope you never dey do egbe su egbe with another person for there o. Dem know as my matter dey be o. Any gbege na gboza, I go give them wetin dem want o. Make anybody no try me for that ghetto. Hello. Ah, Satin. What's up? Izẹdẹ ghọghọ ye. Yes, why? Izẹdẹ, vbene wa ghe mwẹ na, te wa mo. What's up? Te wa mo. No, talk to me. Eho mi. Me. Hi! Wẹ mẹ nian? You know the kind of family I came from. I know, I'm aware. What's up? Talk to me. U yere wẹ erha mwẹ vbe iye mwẹ UK yan base. Yes, I know. Vbene imẹ wa sẹ na. As girl wa ne ọ ma ma ni ne ọ ye wiẹn wiẹn. Ne ọ ma sẹ ki wa ẹre. Mẹ wa ka lẹ ẹbọ yan vbe na. Ọ na wa tie ẹbọ mẹ. Like, for real? Ẹbọ na wa khara yan vbe, vbene a miẹn wẹ te amẹ rrọọ, rhunmwuda wẹ, ivie ukpo eva ne ọ ma sẹ ukpọn, ivie ọnẹ wẹ ne ọ gun mwẹ ọ. But that's not a big deal. Te ivie a i miẹn. Ah, get it, una go anyhow. ka la ẹbọ yan mwẹ. You don't mean it. Oh my God. Who gave her that right? Ghe nu na ọse mwẹ ya kọlọ erha mwẹ vbe iye mwẹ si. I know what you can do. Egbe mwẹ wa ẹbọ, egbe ne ọ wa ja. Just relax, relax. Again, imẹ hia kiọ ẹyẹn. Ọmọ nọ the right thing in there, as big as you are. Just wait. Let me go and deal with that girl. Who gave her that right? Ọ ya sun. What nonsense! Wẹ vẹ ikhuo na khuo rrie. Rubbish. Let me dey talk to anyhow. You no know say I be confirm ghetto babe. Uta! Ẹ, ọmọ mi wa gbe kọ wẹ gẹ na. Una go se me go anyhow. Sẹtin. Ẹ, are you alright? Are you not? Ọwọ ẹta méjì, sẹtin. Dede ne na suẹn na. No, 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 my friend, my own friend. Do you know who that girl is? Sẹtin. Are you alright? Sẹtin mẹ. Wẹ ma ene, wẹ ma eni mẹ ẹtin. Sẹtin ma wura mẹ ku, wẹ ma eni mẹ ẹtin. No, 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 ọ i to ghe na, abi? Wẹ ma eni mẹ ẹtin. Ọ si mẹ ghi to ghe. Sẹtin, ọvbokhan na nọ rre na, ọ wa dọ mu wa rria yọ vbe obọ. Sẹtin, wẹ gu mwẹ eni mẹ vbe ẹtin, wẹ wa lele yẹn nẹ. Ẹ wẹ na die mu, gbọ pa ni a gbo ẹre na. Sẹtin mẹ. Gbọ pa ni a gbo ẹre na. Sẹtin. Very lucky. In fact, very soon, a sack you vbe owa na. Me? Yes. Ọma. You are going to be sacked. Ya de baba rẹ nẹ. Mẹ tobọ imẹ wa vbe talọ mẹ baba. Rhunmwuda ọvbokhan na nọ rre na, ọ rhunmwuda ẹre nọ. Mẹ ka wa bẹghe ẹre rhunmwuda ẹre nọ. Yọ mu wa rẹ. Keep quiet. Ẹ bẹ sọ mu wẹ ria na, because u ma fẹ ru ji vbe ria na. You will be sacked soon. Me? Yes, I will sack you in this house. Baba kue. Ẹ kue. Baba rẹ, mẹ tobọ imẹ a vbe talọ. Keep quiet. Sẹtin. Rubbish. Ó wẹ tó bá Try that nonsense again. See what I will do to you. A gha biẹ ọmọ nẹ, ọ khẹke ne a gba oghian iran. Otu ne iran lele, emwa ne iran gu mu obọ, ọna wa khẹke na rẹn rhunmwuda emwi dan kugbe vbe agbọn o. Wetin ya? Koyọ. Iye mẹ a ghi dede miẹn uwẹ. Iwinna hẹ wa gbe uwa vbe owa. Evba wa deghẹ gbogbo ni. Ọkpẹ mẹ miẹn uwẹ sẹ. Ọkpa na wa tota ye, wa oyibo. Wo wa ile ka wa tota ye. Ni ka wa wa de wa ta to bo. Ni e do na bi. Mo vbe koko iran, iye iran ye vbe obọ. Eba kpa ye owa rẹ ọnrẹn iwinna. Ọ gbe month, ọ gbe 2 months. Ya koko iran vbe owa. Iran wẹ gbe. Iran ha ya gbe iran bọ vbene iran ha sẹ ya ima. Eko ye ru ilu yo be mọ iran vbe obọ. Iran wa gbe iran bọ vbe iran. Mẹ ni lare na, ni rhie uwu na gbe. Nọkpa wẹ ni lare ni rhie uwu na gbe. Uwu dudu gbe tọ. Ya wẹ ni kun ọba na. Iran ya to ghe mẹ packet rẹ iye. A do sack mẹ, ọ rhie ẹre na na, a i re ẹko ya manage life mẹ. A rre nẹ, ẹ ya khian ghi gu mẹ. A gbe ne ọ wọ rẹ ọtọ. Ẹmwata. Emwi ọvbehe ne di mẹ rẹn. I like ne iran na miẹn emwi esusu ọkpa mu rre. Ọghọghọ ọkpa ne iran mu rre. Ẹhẹn. Ne ọnii wa ya la owa. Iran wa mu, iran wa rhie ya sẹ egbe ju unu ni kherhe ne odẹ. Mẹ kevbe a gu ẹvbo. Wẹ mu ẹtin a la si ẹvbo odọ. Wa rẹn ọ ma ro ma gu ẹre ya bẹghe. U ya fi ise ya ro. Lakọ ni iran lele agbọn, mu ẹtin ne iran ru mwẹ nodẹ. Ẹmwata wa ta na. I gha so. Ọ na wẹ ya dele gu mwẹ, nọkpa ya ni do. Ọ na wẹ dele gu mwẹ, ọ na wẹ ya ni do. Ọ na wẹ dele gu mwẹ, ọ na wẹ ni do. Ọtẹn mwẹ, I wa ghẹ egbe iguọmwẹ na tuta. Mẹ ghi ya sobọ egbe nẹ, mẹ nẹ, rhunmwuda mẹ nọ na ru mẹ so. Ẹ i wa zẹ egbe ya guọghọ. Koyọ. So, wẹ, ena wẹ wa la gberra vbe owa na. Egbe ni ghi ru emu ni mẹ tobọ imẹ wa koko. Ọ mwẹ wa de gbe mwẹ. Osanobua, mẹ ghi. Ọ sẹ zẹ yọ ẹgbẹ. Ọ ka kha mẹ, na kha mẹ, ya tama baba na, ẹ gie, ya tama iye, ẹ gie. Ọsẹ, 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 tama ẹ, ọ kọ ni down. Wa wa mẹ, wa wa mẹ. Zẹ egbe na. Emwi rhọkpa ne iran rhie ru vbe wa, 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 wa. Zẹ egbe na. Ye ka ya rhie, ye ka ya rhie. Zẹ egbe na. Koyọ, ye ka ya rhie. Ọkpẹ Osanobua ne ọ ka vbe viọ iran mẹ, ne I na vbe ẹtin vbe gba ovbi, ọ vbe gu iran vbe tọ mwẹ. Ẹ de, koyọ, koyọ, de, wẹ ya ki na de ya. Koyọ. Ẹgẹ ọmwa do bu ima ọmọ rhia, ọmọ na susẹ biẹ nẹ, a koko ẹre wan nẹ. Ma wa wẹ nene, ma wa wẹ nene vbe fo nẹ. Orhiọn mwẹ i dede settle down. I ma do a judge mwẹ. Eh? And egbe life ni I really live. I really need to share with somebody. Or too much igbe nẹ. Oh, shit. Wow. Mọ, wa na talọ yi. Unu wa. Na tota, I only go ẹgbọn. Vbọ sunu? Ẹmwẹ Grace nọ. Grace, ọ. Ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Lagun ẹgu ẹguan. The chat and it's very important. Wẹ vbe rhie ọmọ ivbe ta yi. It was a play. As a plan, no time. But for now, I'm very busy. Nobody want to listen to me. Iri wẹ ne I vbe gu ye guan vbe ẹdẹrriọ, ọ ma rhie ọmọ ta yi. Ya gberra agbọn. Ah, it's okay. Ẹyan kpa fua ẹ. Ele the Snapchat. Wẹ wa biẹ ẹyan gọ yo biẹ ẹyan gọ rre. Ẹyan wẹ de fua ẹ. A snap vbe evba. Ọtuẹn. Ọ la level vbe nẹ, vbene imẹ vbe uwẹ guan na, ọtuẹn. Irẹn ghi khian kẹkẹ bo. Ọghe nọ khin, ma understand. Hey, u gele mu aro da esan. U mu aro da esan. Ọtuẹn. Ekhue mu irẹn, wẹ gu irẹn guan. Ọtuẹn ne kherhe irẹn hin. Ọtuẹn wa bole siga, bole Morocco, anything smokable, onisan nọ, iwe nọ, unu nọ, ẹyin wa ya bole emwi ya khian. Ọna mẹ mwẹ a, wa ta. Wẹ mwẹ mwẹ la egbe na. Wa ta. Wẹ mwẹ mwẹ la egbe na. Ọtẹn mwẹ ne kherhe, erriọ bole siga, erriọ bole ọna, erriọ bole ọna. Excuse me. Ọ kue emwi ne uwẹ ta? Frankly speaking, wẹ ma ji mẹ ji. Not possible. Ọtẹn mwẹ ne imẹ. Vbene imẹ wa gba sẹ na, vbene imẹ zọ sẹ na. Daughter of a rich man. Ọni sẹ. Ewu wẹ ti ọmọ. Ọ rich man do ghe. Ẹ o, ne uwẹ ta sin. Erriọ ọtẹn mwẹ sẹ Morocco, erriọ ọtẹn mwẹ wọ na. Are you okay? Anyways, gu mwẹ fẹko gu wẹ guan. Vbe ẹdẹrriọ, vbe I vbe dee, I vbe do vba tuẹn. Vbe gba, da ayọn filọgọ kua, ne odẹ vbe emwa na. Erriọ wa vbe a bole siga. Ẹ na tie na nọ, ta na wẹ lare o. Vbene uwẹ wa kherhe sẹ na, wa wan ayọn, wa si siga, ẹ na ma nian. Ọtẹn mwẹ vbe owa na. Ọ wẹ ne I la ghe odọ. Ẹ o, ọtẹn mwẹ, ọ na si siga. Te emwi ni gele gbe mwẹ egbe na, u ya gu ẹre guan, ne u miẹn na advice ẹre. Tie tota, ọtuẹn ne kherhe nọ, ẹ ma, uyinmwẹ ni ma. Vbene ọ ya yin ẹ ma. It's okay. I still don't believe this. Wow. Not possible. Ọtẹn mwẹ. Wa ta na? Ọtẹn mwẹ, ọ si siga, ọ si. But kue emwi wẹ ta. It's like you don't still believe me. You are distracting me, okay? Ọ ma o, ọgbẹn mwẹ ghi rre Osanobua rẹn wẹ, I te ya. Ya, mudia, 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 ghe emwi ne ọ kpẹn ya. Junior. Avbe emwi ya ne ma wọ na, igho na wa stop ẹ la. Junior, dede ne ọ na suẹn. Orhiọn mwẹ i sotọ owa, u na stop ẹ la o. Junior. Ah, na mu ẹ fua. Vbe a ru na stop yi? Vbe a stop yi, Junior? Wa miẹn vbe agbọn gu mwẹ guan. Eh? La ọ gia wẹ emwi na rre ba. Ao, mudia, mudia, mudia. Ah, wẹ ma rẹn wẹ ọse ọtẹn mwẹ ne ọdiọn wẹ khin. And wa vbe do ghẹ na, wẹ vbe khian ọmọ ẹsẹ mwẹ kakabọ. Junior, te mwẹ dede. I ma te wẹ dede. I don't understand. I don't know. Imẹ diẹn ju wẹ a? A te diẹn ra. Eh? Junior, emwi ne u ru na jẹ mwẹ o. Ọnii rhie ma wẹ, wẹ mẹ te vẹ vẹ ne dede. Eh, Junior. U mẹ tin. Ah, I ka wẹ a, but orhiọn mwẹ i sotọ, orhiọn mwẹ i sotọ owa. Eh, la, gia mu na mi fua. Orhiọn wẹ ghi sotọ vbe owa. Gia mu fua, la. Junior, vbene ọ na emwi wa tọlọ mwẹ na nian. Emwi ne uwa wa ru ne ọ wa jẹ mwẹ, fẹko wa rhie mwẹ la owa ne u ya bọn mwẹ mwẹ re. U ma na bọlọ mẹ Junior, vbene ọ ya họn mwẹ Junior. U ma na la owa ne u do bọn mwẹ mwẹ re. Erha vbe iye uwa la owa na, kẹkẹ vbe tuẹn. I wa rhie iran tota, I wa tama iran ya ne uwa sẹ owa na zẹ. I khama iran wẹ te uwa ghe vbe bedroom. Junior, wa mu vbe dede a. Junior, wa do the thing. Emwa ni bu eso ni mwẹ igho nẹ vbe agbọn na o. Iran wa biẹ nẹ, iran mu odẹ winna. Ena ma kẹke, wa ghi fi emọ ra owa. Atalakparo ni rhie. Account, e ru titi carpet. Shit. Iye mẹ rre nẹ, iye gba vbe rre nẹ, at least, ovbe ye tip kherhe mẹ. Ya wẹ ne ibu erha mwẹ nian ni nọ igho nian, ẹ rhie mẹ. In fact, wa ni gu mwẹ sẹ evba. Ah, ah. Ah, ah. Ọ ghi vbe sunu, tu wẹ ghi mwẹ nẹ a? Wa bobo yo bobo rre ba. Baby, hear me. I'm just, as in, as I just stand here, na so I just be. I empty finish. 1 naira I no get. And I need to buy something. I am stand here. I am be. I am back here. Ẹmwẹ wẹ ta ladian unu na. Ewe mu wẹ. Vbene uwẹ gba sẹ na, ọ wo mwẹ igho obọ wẹ na ya de emwi. Ha! No, don't tell me that. Babe, I don't understand. So wẹ ye tama mẹ wẹ erha vbe iyuẹ a de fi otọ vbe ẹdẹ nẹ, iran na sa, iran na lala muan. Wẹ khian miẹn igho obọ wẹ ya gba ọghe gbe uwẹ. Sa iran lala muan. Iran rere lala muan. No dey let that thing dey deceive you. Forget that shit. Anyways, uwu mwẹ igho rhọkpa. I no get. Wa borrow me. Like, how much are you looking for? Maybe like 200,000, just two. Just 200,000 naira. Ni mi a mẹ ti rhie ladian ye kẹ kpo. Forget that thing. God forbid, imẹ ti rhie nuẹn o, wa dey craze. Wẹ ni tama wẹ, erha vbe iyuẹ yan mwẹ igho. Vbene ọ ye na nian, okay, ne uwẹ have access to your parents' account. Ọ vbe tọ ni mama. I don't need it. Mo run account erha mwẹ vbe iye mwẹ. Dollar account, euro account, name it. Naira account. Like, for real? Ah, ah. But run account erha vbe. Don't tell me you don't have access to your parents' account. No, I won't like that. I don't, I don't. You don't? No. U ma details rhọkpa. Erha mwẹ je rhọkpa, iran mwẹ access to the bank account, but I mwẹ the details. You have the details, Oma. We have a thing with transaction as a transfer to my own account. So that no make na mi go low. I can't. How am I going to do it? Okay, okay. Yeah, the details in your head. Okay, the bank card, everything, everything, like everything. Pin ọkpa nọ rre bank card. Wa mẹ ti the pin ni mẹ. Forget that thing now. You no go dey broke again now. No worry, just bring the details. First thing tomorrow morning, my bank. You will withdraw, let me say, 50% of it, or any answer when no. No, just 200 you need. 200. You dey craze. No give my commission. You sit down on me. My 50 no way. 50. 50K. I dey craze. Babes, you give me 100K, collect your 200, so 300. You want, you go do, abi you no go do? I no be broke babe. I no want to again. You go, you go out. Very choice. Very choice. Iran gha sikẹ ruẹ mọ, iran mu iran rria guẹzẹguẹzẹ. Ra ose, kie ose, ne u ya bẹghe iran ko. Iyi, ọmọ evbare a ma re. Ọmọ evbare a ma re. Ọ khẹke vbe agbọn na, ne a gha ru emwi ẹse. Imuẹtin yan. Imuẹtin yan. Sa. Bóyá wa. Ena, ena. Baba, Grace vbe aro Saiti. Iran gha do ẹsin na khama iran wẹẹ, wa do vbe ẹban, ẹ khian ma. Ne iran ghẹ do egbe kevbe erhan na, ẹ ma rhunmwuda, ẹ rhie koko iran wan. Iran na wa wẹ ne I rhie uhunmwu rre na gbe, na wa khu mwẹ fua vbe owa, ẹ i ye sin. Uwu imẹ. Erha mwẹ, baba. In my house? I see it. Ibiẹka na, ọ wa sẹ vbe nana ni, ya deba siga. Erha mwẹ o. Wẹ ya ye nian ghe iran vbe si Morocco ba ẹre. Ọ wa ni ọkpa wa. Ẹ na mẹ miẹn ọna vbe obọ iran na. I guan iran wẹ ne I la rre ni do. Iran koko ẹre fua vbe owa. Akhian. Akhian. Iwe nu akhian. Gha khian, wa bu wẹ ra, wẹ vbe gu iran vbe bolo. Ọkpọ, I mu gha lọ. Mu gha lọ. Ọ wẹ erhan gha biẹ muẹn, imẹ ni mẹ koko, imẹ biẹ ẹre. I ta ebo, a ma rrie. Ọ fo nẹ, a gbẹke iran. Ọmọ evbare ma e, ọmọ evbare ma e. Mudia o, uyinmwẹ ne ọ fi wẹ wa yin vbe owa na, uyinmwẹ ne ọ gba ni khian. Ẹguọmọ guan, ẹbọ gbe. Te ọ ma i dobọ wa ma mwa dẹ, ọnii rhie ma wẹ, nene ne ọ ma ne ọ ma ma odẹ ni ne ọ wa ya zozo bua. Eh? My sister, don't zozo, zozo. It is none of my business. It is none of my business. Ini ughughan ne ọ tuẹn wa mu, avbe inian ni siran, iran vbe inian ni siran ni rrọọ. Ẹ ye mẹ nian, old men, our age, just be inian, inian, inian. My sister, emwi ne ọ choose vbe life ẹre nọ. Since ọ vbe choose wẹ inian ne ọ siran, ẹ ye khian mu, ọ na si inian ne ọ fresh ya, wẹ ne ọ siran ne ọ ye khian mu. It is her way. As for me, I go for the fresh ones. My sister, the way ne I ya take girl ni na, the way ne imẹ ya to vbe iye imẹ ni, a na mu sisi imẹ ni ya gbe wa. I can just kill her once without thinking about anything. I gele hate her. I hate her sẹ san, my sister. Ọna sẹ ọ gha bọ nẹ. So if you want to perish in a little way, let her perish. Ọ wa la mu ghe hia gbe, wẹ ne ọ gbe, wẹ ne ọ perish, ọ vbe mu gia gbe, it is her business. No, in fact, me could be aghọghọ sef. Hey, Osanobua. If anything happens to her, I will be very happy. Because I don't like her. Ovbi ọmimi na mẹ ma ka vbe uwẹ, ọ wa gheghe wa ya mu eni erha, ẹre erha. Ọ nọ dọghe grandfather ghe ra khian mu. Ena ma nian, ẹ ma vbe a gu ẹre guan. A gu ẹre guan, ọtuẹn nọ. A gu ẹre guan, wẹ gele wa hate irẹn na. Ya ye obọ do ga ya wẹ a ghe, I gu ẹre guan. Eh? Yes, let her follow the wrong path and perish in it. Yeah. Erriọ nọ, ẹguọmọ gu ẹbọ gbe. Erriọ nọ. Ẹhẹn. Ọvbokhan ma ko mwẹ. Ọ wẹ ne ọ tie irẹn perish. Enọ na mianmian wẹ a gha ni ikpia obọ ọkpa gie ọmwa. De eke ne eni ke rrie egbe ọmwa. Ke irẹn ke ọtiọnrẹn ni, ẹgbẹ ne obọ rri iran, ẹgbẹ ne obọ iye iran, te ya khian khuo la khuo rrie vbe obọ imẹ. Iran ma miẹn emwi rhọkpa. I gha zin obọ iran o, ọ la iran iyeke ladian. Imẹ khian ke odaro gbe la owa vbene I ke odaro gbe yọ na, I la iyeke gbe fua. Iran ma miẹn emwi rhọkpa. Mẹ ne Grace iran khian ya ku. All right, let's watch and see what the end will be. U ma ba gha gbọn wẹ nian, ghẹ ru zuọ a, ọ zuọ ne u ma kọn. Agbọn wẹ. Ẹhẹn, e Grace ka ta vbe ẹdẹrriọ, I ma yayi, na wẹ tẹmwẹ, ẹ o, ẹ ba try. Siga wo si. No, I was just trying to, you know. Go, wa guan, ubi, I wa mu ẹyọ aro. We're just trying to do what? No, explain. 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 Ẹ o, gia gele vbe gbọdẹ na tẹ ẹmwata. Don, wẹ khian gbe ubi ya o, mẹ. Ye ti gbe ubi ya o. What for? As your sister. Are you perfect? Ah, oh, if I'm perfect. You're not perfect either. Ọ wẹ erha uwẹ gbe, my sister. Daddy vbe mommy, they must hear of this. And daddy vbe mommy, iran vbe rẹn uwẹ. Siga wo si. No, mẹ nọ sẹ siga. Ẹ worry, ẹ worry, wẹ te do rhie mwẹ, you are free. Rhunmwuda, u si siga nẹ. Oh, so, your story. Daddy, mommy, they They go still hear of your own. How you take dey carry different men dey enter this house? How you dey follow different different men? Your ikpe no say eje baba. No be that way. Papa go still hear that one. Yeah, Gwako. Isiga, I say. Isiga na just small thing to calm my nerves. Like, seriously? You want it, eh? Imagine where. Na shower gbọnsẹ wẹ emwi, avbe ikpia fẹfẹfẹ ne u mu la owa na, avbe ne u ya miẹn vbe, e daddy a gele vbe hama ẹn. Really? Yes. I need to stamp this for evidence. Wetin you want now? Kick well. Evidence of what? Evidence of what? Yeah, worry. Ọ khẹke vbe agbọn na, na gha ru emwi ẹse. Rhunmwuda, emwi ne u ma ru sẹ, akhuẹ ọ khẹ wẹ vbe odaro, a i ke nọ lare. A i ke nọ lare. Iguẹ ita. Ude, ude. Oh, Iguẹ ita. I ma understand, but sunu. Understand me, no? But we be using each other's bag in this house. And so fucking what? Uwẹ wa wẹ de. Ya guan zẹlẹ ebo. Ebi sisa ya na. Wẹ de uwẹ wa. Dede, na ya swear na, I ma understand you well. Give me the bag. Well, I wa swear from today. From today, don't ever, I mean, don't ever you tamper my things. Ima wẹ gba, gba. Be careful. We dey quarrel before ima ka gbe. Say girl, go and buy your own. Ah, mama, I can get like. Wẹ, I can't, me, ya o. Ude. In fact, when you give me, Get ya sound when. Okay, then. What you be? Can you go? Ọmọ nọ yan kpo. Ọ ghi yan go from this way. Wẹ mu akhian ni ya o. You can't spoil my mood. Nonsense. Mu akhian. Ekhue mu. What's wrong with her? Ha! Let me go and tell. Iguẹ ita. Ọmọ nọ mose o. Ma, igho ne uwa di ko ni rule Indomie mẹ le, ọ wa mẹ gbe mwẹ. No. Wetin ya? Ma. Ya si bi wẹ ba. Wẹ ya gbe mi gu. Ya ka mu Indomie ye nẹ. Ke do ya de mi gu. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ. Ẹ o, wetin ya? Ma, dọmwa ne ọ diọn owa na. Wẹ nọ na, I ma go ẹsin. Wetin ya? Are ke n gie wẹ. Ma, dọmwa ne ọ ka gie wẹ owa na. Yọ ka gie wẹ. Wetin ya? Ẹ o. A di kuri nu a mu Indomie ye rẹ mẹ. Wetin ya? Straight to the kitchen. Wetin ya? Are ke n gie wẹ. Right now. Go now! Wetin ya? Ẹ o, go, wa wa zin egbe. Wa eva wa zin ukuku gbe ne uwa ya guan. Wa eva wa wa cooperate. Ni mi hẹ ni awọ nu da ya gbe ni. Are ke n gie wẹ. Wetin ya? Mother what? Mother good. Do ma vbe gualọ ọmọ wa ya gba gie ye. Uwọ ma vbe mẹ wa ya gba gie ye. Di vbe na ya sa agbọn ha ya biẹ. Mẹ ma vbe sẹ ne ọ vbe biẹ ne uwa wẹ na, wa na vbe biẹ na tobọ mwẹ ne odẹ. Wa na. Ọ na miẹn wa eva wa ya gba gie ye. Wa viẹ fo nẹ. Wetin ya gbagbe? Gbagbe. Eva wa yi ye. Ọ na viẹ. Wetin ya kitchen? Wa gi ma ya wa ro nẹ. Adeye. Wetin ya? Efe wọn wo se vberriọ nẹ. Wetin ya? I'm starving, I'm hungry. I'm strong. Hunger strike in this house. No food for anybody. Wetin ya? I'm starving. Daddy must hear this. Ọ̀rẹ́ mo tó fọwọ́ ta lọ mẹ́, wọ́n wá yí mẹ́ agbagi ẹyẹ. Ìmẹ̀ mi ni mẹ́ wúwa ẹ̀ à. Mi wọ́n mi kí ni? Ìmẹ̀ àrí wúwa ẹ̀. Daddy must hear this. Kọlọ wọ́n wá agbagi ẹyẹ. Ubi abi? Wa kọ gbọ gbọ egbe, gbọ egbe, gbọ egbe. Uwẹ na ni dọnu gu ẹ. Uwẹ na ni dọnu gu ẹ. Iguẹ ita. Iguẹ ita. Iguẹ ita. just saying. Like this? Mama, nothing is wrong with what I'm wearing. Half naked. Mommy, I'm not half naked now. Wẹ ya miẹn ọse wẹ. Vbenian na, wẹ ghi mwẹ ukpọn vbe vbe owa. Ukpọn na wa rọnmwẹ orhiọn hia jọ na hia. Ẹmwata! Get inside! Na vbe wẹ wa rre nọ. Hey, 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 hey! Wa da yi. Wa da yi zẹ. Ebọ wa na emwi. Wẹ i miẹn emwi. Ma i miẹn emwi. Emwi ne ọ ya na ma na. Ee, wẹ i miẹn. Vbe wẹ ghẹ wẹ ebo, wẹ da suẹn. Wẹ na wa khian wẹ owa ne ya gbe wa na. Ọkpakhara, vbene ọ sẹ vbene I khare. Waiter. Igho ni. Igho ne I rhie nọ da ye vbe ẹghẹ ni. Wẹ ya rhie gu mwẹ, ọ ni transfer gu mwẹ. Da ya ye site vbe akhuẹ ne I ya mu na. Igho. Ee, ọta ne ukpo. Iya, de nọ igho ye ọta ne ukpo yi. Ẹmwẹ wẹ ta vbe unu na. Ọmọ ilu ẹnẹ nian. Ya họn uta ye egbe rran wẹ, abi tu mẹ nẹ? I've spent it o. Imẹ ye ne uwẹ lu ẹre ya. Wa yi igho ya ru, wa ya ru. U du ukpọn ye egbe. Ukpọn na ne uwẹ yọ na ni ọmọ ọdọ egu. Ibata ọmọ, ya sẹ egbe pant ne u yọ ọmọ ọdọ nuẹn. Igho vbe okhan nua. Ọna ẹre wa ta lele vbe ẹkẹdẹrẹ a deghẹ ima rẹn ni ye, ma gele rẹn ni ye o. Waiter. Mummy, I ghi ye ọmọmọ. Ah, ẹre nọ mwẹ ẹgbọta vberriọ, wẹ ya igho. I ghi ye ọmọmọ, I wi lu ẹre mẹ, simple as that. Hey, Osanobua. Igho ni, igho ọmọmọ ni, igho ni khian. Igho vbe okhan, igho ni khian, igho rẹrẹ ni. Mummy, I wi lu ẹre mẹ, simple as that. Ẹ wẹ ta ni mẹ na? You're distracting me. Waiter! Why? Iye! Iye! Ọna i guẹ ita ghi nẹ. Hello, Naimẹ. Naimẹ. Ẹhẹn. Uyinmwẹ ne ibiẹka na i wa yin vbe owa, I ma dẹdẹ ghi understand iran hiehie. Ẹrriọ owa na ka ye, ẹrriọ iran ka ye, I ma ye de understand vbene iran ya yin. Egbe hia wa wọ mwẹ. Uyinmwẹ iran hia wa change, ọ hia fi werriẹ. Ebọ a so, ebọ a gu mwẹ guan. Wẹ ma he miẹn emwi. Vbọ I miẹn tama wẹ yi, vbọ I miẹn tama wẹ? Ah ah, ẹ ma vbe uwa gba bian. Hey, ọvbokhan. Eji ne tie ne ovbi a die sian osi nian, ne ọ ba ẹre ma yo, ọ wẹ switch off. Eke ne ọha na ghi ye nian, ma gu mwẹ. Ha? Ẹhẹn, vbọ I kan mwẹ vbe Junior? Egbe na hia wọ mwẹ, owa na hia wa turn upside down. I'm tired. Danmwehọ mwẹ, my friend. Ghẹ ẹ werriegbe tie mwẹ vbene ọ kan emwi ibiẹka na, wẹ tama, u gie na wa okaro, ọ gha okiekie. U mu iran rhia nẹ, u gbe khian ne eban vbe uso. Nonsense. U ma gbe ke wa wẹ nẹ. U mu emọ rhia ne eban ye utalọ. Come on. Iran vbe guan ban. Na ta wẹ uyinmwẹ nene, uyinmwẹ ibiẹka ya ru, wa na ghẹ ọ ma ghi gba. Ọghe Junior te ne ba ghọ. Vbọ khin gu mwẹ guan? Ẹ mẹ wẹ mẹ ta na, mummy, ọ mwẹ emwi ne imẹ wẹ Junior ya. Ọ mwẹ emwi ne imẹ wẹ Junior ya. Wa vbe Junior gui a? E Junior vbene imẹ wa zọ sẹ na, mummy. E Junior ma miẹn imẹ. Ne irẹn vbe a mu imẹ puẹpuẹ. E Junior wa kpa wa yo e, ọ ya viọ ibiẹlẹ kan mimi. Ọ do a fian uwa ga. Ọ gha mu lẹ, ọ gha mu lẹ, ọ gha ye unu suẹsuẹ iran ne uwẹ vbe uwa ga vbe evba ni, mummy, wa kpa ye owa rre, ene Junior ye owa na, ọ ya miẹn, ọ wa turn it upside down. Vbene imẹ wa sẹ na, Larry. Mummy, mẹ ma mọ sẹ. Danmwehọ mwẹ, usuwa. Wẹ emwi nọ khin? Uwa ho uwa. You are a coward. Mummy, u ma sẹ vberriọ. Gu mwẹ wọ ubi eko baba bana. Ẹbọ ẹvbo a tama mwẹ, tama mwẹ na kẹdẹrẹ a dee. Ẹ na sunu, abi ne ọ do sunu. Ya khian tama wẹ, orhiọn mẹ ta yi na. Uyi mẹ ta yọ. Iwẹ mẹ ghi rhie ne uwẹ ta yi na. Ẹ, wa ghe ne I na khama wẹ wẹ, e Junior ghe uyinmwẹ ma. Lawa! Ladian mwa na rre. Get inside. Ọ ma sẹ na. Very many. Uzua, ta. Junior, Junior wo wa na mẹ ma la ka mọ mi o. Ọ ta piapia, na tama ne ọ ta sẹ. New razor blade. Ọmọ vbe uwẹ, Junior wẹ irẹn gualọ. A gha biẹ ọmọ o, ọmọ i vbe biẹ ọmwa. Evbibiẹ ọmọ, wa gha koko emọ ẹse. Wa gba oghe emọ, wa ya otila ẹvbo. Emwi ne ọ ghi sunu vbe agbọn o, ọkpa mwẹ ọdi. A gha biẹ ọmọ nẹ, ọ khẹke ne a gba oghe iran. Otu ne iran lele, emwa ne iran gu mu obọ, ọna wa khẹke na rẹn rhunmwuda emwi dan kugbe vbe agbọn o. Osala, ẹgie ọmwa do mu ima ọmọ rhia. Jesu, Osanobua wẹ sẹ o. Ẹ Grace ye kpa. Ọ wa si kpa ye owẹ rẹ vbe idjerhe, ọ wa do tota ye owẹ rẹ, ọ do miẹn agbadia ye owa. Jesu. Ẹ na. Ya wa gu ma. E chicken, ọ wa ti fun emu ugbẹ. Ima wa ya celebrate vbe owa na. E baba wa nọ emọ sunu, I khama ẹre wẹ ne Grace na wa kpa owa gẹgẹ. Ẹ Grace. Igue ita. Ọmọ nọ mose o. Igue ita. Aniki. Hey, brother. Why you say? Ebun wẹ dee. Ne I ye ke gualọ wẹ sin, ẹ ne kherhe, wa yo. I ye ke gualọ mwẹ sin. Ẹhẹn. Wa ya vbe ya lu wọn vbe a? Ọvbokhan khin, ye ba ivbi ladian. Excuse me. Na wa fọ na for this. Ẹ ta na, ya guan, ọ nọ, la ri guẹ guan. Wa yo. What's your time? Just like that. Ini biẹka o. Igue ita. Ọmọ nọ mose o. Ọmọ wẹ ni wa khama. Wọ́n ní igue ita. Wa mu wọn ne gẹ ni. Ne gẹ di gbe ni bọ kẹrin rẹ. Wọ́n kì í wọ́n sùn. Ifa to gbogbo ni wa na de ni ma ri bọ kẹrin. Igue ita na gba na gba ẹkpa. What for? Dede wa kevbe wọ na tuta. Dede wa kevbe tuọ nọ na. Ọ ma lẹkẹ, yọ bẹ di, I na gu ẹkpo wọ ghe, ne gẹ ni umẹ. Ẹ ma ta. Wo ne wẹ ghe de gbe ni bọ kẹrin mẹ. I don't like it. Lare, lare, lare. Dede ne wẹ kevbe dọnọ, u ya withdraw igho vbe account, u tama mwẹ. Mẹmẹ. Such a huge amount. Mẹmẹ. Look at it now. Na mẹ, e bank wa alert ọba wẹ, iran ya withdraw igho. Na mẹ o quote mwẹ wrong. I ma wẹ gbe vberriọ ni dẹdẹ mwẹ dia, I ma vbe ye obọ kan igho. But you are the only person, ọwọ kpa ma access to my account. But I didn't do it. Amen. They don't know you are doing it. Look at it. Amen. Ẹ ma ta nọ, wa wẹ ya. Ẹ i mẹ o. Hello? Hello, guan ladian, guan ladian, yes? Mẹ nọ, mẹ nọ, Ida, yes? Where? Junior. Ẹhẹn. My friend, guan ladian, talk louder. The Junior who? Oh, wait. On accident. What? My son? Oh, what Junior on accident? Take it off, take it off. This is not true. Accident. A gha biẹ ọmọ o, ọmọ i vbe biẹ ọmwa. Evbibiẹ ọmọ, wa gha koko emọ ẹse.